Deskonfia Diresaun Jerál Servisu Rejistu no Notariadu halo falsifikasaun dokumentu ba rai Aimete laran. Portavós Povu Ki'ik Aimete Laran, Eusébio Gusmão, liuhusi konferénsia imprensa, tersa-feira, loron 12 fulan Marsu ne'e, iha Aimete Laran, Dili. Eusébio Gusmão hateten, nonu governu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Xanana Gusmão atu halo auditoria iha Diresaun Jerál Servisu Rejistu no Notariadu, tanba deteta ona irregularidade ne'ebé funsionáriu balun hamosu kona-ba pasaporte. Sira konsidera deklarasaun Ministru Justisa, Sérgio Hornai, iha loron 20 fulan Marsu Fevereiru tinan ne'e, povu ki'ik sira ne'ebé solidáriu ba Manuel Gusmão liga ho kazu rai Aimete Laran atu hasai tan petisaun foun tuir Konstitusionál RDTL, artigu 48 barra númeru 1. Xefe Governu Xanana Gusmão haruka Ministru Interiór, PNTL no PCIC halo mós investigasaun ba sidadaun sira ne'ebé halo falsifika dokumentu hanesan sertidaun no pasaporte. Povu ki'ik sira ne'ebé solidáriu ba Manuel Gusmão, nia petisaun foun ba Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, tuir KRDTL nia artigu 48. Nonu governu lideradu husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, daudaun ne'e atu halo auditoria iha DGSRN, tanba deteta tiha ona irregularidades ne'ebé funsionárius balun hamosu kona-ba pasaporte, tuir Ministru Justisa, Señór Sérgio Hornai, nia deklarasaun ba públiku iha loron 20 fulan Fevereiru 2024. Nune'e, povu ki'ik sira ne'ebé solidáriu ba Manuel Gusmão kona-ba rai Aimete Laran, hasa'e tan petisaun foun tuir KRDTL nian artigu 48 ba Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão atu haruka Ministru Interiór, PNTL no PCIC halo mós investigasaun ba sidadaun sira ne'ebé halo falsifikasaun ba kartaun, sertidaun no pasaporte, liuliu ba ema sira ne'ebé naran hatudu iha kraik. Ida, lokaliza no halo xamada urjente ba señora ida ho naran Izia Augusta Ferreira, hodi submete ba investigasaun. Señora ida ho naran Izia Augusta Ferreira, ne'ebé kaben ho líder integrasionista Eurico José Correia de Lemos, iha Igreja Becora, iha loron 22 fulan Agostu, 1989, husi provínsia Timor Timur, hafoin lakon iha referendu iha 30 de agosto 1999, sira rua halai tiha ba Indonézia, tanba defende autonomia espesiál, hodi hela iha Timor Kupang, to'o Eurico Lemos mate no hakoi iha Timor Kupang, nu'udar sidadaun Indonézia. Iha loron 24 fulan Setembru 2009. Maibé, nia sertidaun de óbitu halo fali iha nasaun soberania RDTL, ho data de emisaun 24 de junho de 2010. Asinadu husi Xefe Departamentu do Rejistu do Distritu de Dili, Señora Domingas Guterres da Silva Oliveira. No mós hafoin Eurico Lemos mate no hakoi tiha iha Timor Kupang, nu'udar sidadaun Indonézia, iha loron 24 fulan Setembru 2009, matebian Eurico nia kaben, Izia Augusta Ferreira, mai inventa tan fali Eurico Lemos nia kartaun de eleitorál, ho númeru 00456914, asinadu husi STAE nia diretór jerál, Señór Acilino MGTM Branco, iha RDTL, iha loron 1 fulan Abríl 2014, atu hadau tan Manuel Gusmão nia rai Aimete Laran, ne'ebé Eurico Lemos ho Abílio José Osório no Kopassus Indonézia uluk halo rahun no okupa iha 1996. Eurico José Correia de Lemos nia sertidaun de óbitu no kartaun de eleitorál iha anexu 1. Era krime tanba falsifika dokumentus hodi kontra Kódigu Penál CP nian artigu 303 númeru 1, Nune'e, tenke lori lalais Señora Izia A. Pereira hodi submete ba investigasaun tanba aktu ne'ebé nia pratika hafo'er no enfrakese Estadu RDTL nia instituisaun vitais hanesan STAE, GSRN no tribunál. E atu hamosu prejuízu ba Manuel Gusmão ne'ebé sai tiha ona vítima iha tinan 1996, husi Eurico Lemos no Abílio José Osório sira-nia asaun vandálika. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.